Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Hanjanglangso PWD IB adung Hanse arong pen Langteng an kedam PWD atovar along ajir keding kloi pen thengpi adolong kahingno lapen kevak-et ajok kaike ajo nerlo kacheleng arat atum kesung abirta riponlong. Birta keripdunlong ateng ke ningkan isi aphrang malom penlo labangso adolong kahingno. Seta pini arni anta kahingno kevak pensi kaike ta cheleng nangbomlang. Jo padap bepar beha keklem atum, chokomar atum, school lapen college lo kecharli atum lapen keso kejang ahut anta laso adolong teroi pensi dam nangbom ajok kaike ta kaphere ok chekomrom pensi teroi bomlo. Kardom, Karbi Anglong Live atum aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke dak Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency angkang dak Hanjanglangso PWD IB adung hetlo dak labangso atovar la neli nung laso atovar ke lake Langteng pen RJ Road pu ta pu, RJ Road ta plalo. Labangso atovar kedamtang penang arni pen dolong akasiksak lapuson do. Athema non labangso screen along nanglitum aphan paklangponlo, la alanglitum labangso adolong pensi ajo anerlo sitame chelenglo lapen school kedun osomar keso ke-un-e kadokave sitame labangso atovar pensi chelenglo. Non neli choningrilo nelitum camera person Korte Projen Terang alangliphan labangso kadokave screen keheno, dolong keheno screen kepaklangponji aphan la aphansi choningrilo. La nanglitum theklongpo screen along la ko-an kaphere meme labangso thengpi adolong. Lapusonsi ajo anerlo chelengbomlo, dambomlo. Sitame non abang ke alanglitum tame kepho kesung lapuson ahut dak pen ke keklo lapuson ado tahai po, dolo pusi aphrang phrang along ke arjulong, non abang ke ladak muluk atumsi cheleng chola non malomso apor dak school kacharli osomar atum tame lapensi vangpo. Lasi non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council keja CEM Doctor Tuliram Ronghang, PWD EM, local MAC lapen Bokajan MLA atum labangso alam karjulong pen prapjin pen sai dengponra Hanjanglangso PWD IB adung Langteng Timung arong lapen National Highway 39 atovar atum paklangsi lakhai isi lakh kethom thengpi adolong pen RCC pakka adolong kaselam pipon daprangji aphansi MAC Kadom Terangpi angsong kethe kiding atum pen kachingvai pon dapji aphansi Hanjanglangso Langteng kedo arong rongkep sose arat atum pen kachiningri padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.